Witam na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić fantastyczne rzeczy. Pozdrawiam serdecznie Amelkę Rudzińską i kanał Anonimowy Vlog, Ada Vlog i Amidajna. Pozdrawiam serdecznie Roxanę Kustarzyn, niby wcześniej mojej klasy, a teraz jak już się przeprowadziła do Szubina, ale też ją pozdrawiam. Nataszę Widzińską, zobaczycie ją na pewno na muzykale. Pozdrawiam serdecznie moich rodziców, mojego brata Patryka i całą moją rodzinę. Oraz teraz różne grupy. Hejka Tulenka, Agata i Patryk, Pushing Gear, oraz Marifo Baw się z nami oraz lalki Barbie Little Princess. Bardzo miło mi jest znowuż Was witać na moim kanale. Myślę, że będziemy się tu znowuż super bawić i będziemy znowuż robić fantastyczne rzeczy. Przepraszam, że nie widać tak zbytnio mojej twarzy, po prostu z tyłu jeszcze jest słońce i troszkę i po prostu no tak jest. Ale wszystko jest okej. Dzisiaj chcę Wam pokazać, przynajmniej spróbuję, wyjść na dwór, spróbujemy pojeździć na hulajnodze. Nie, na hulajnodze nie. Dobra, w drodze na podwórko. Nie, na podwórku będzie nudno. Za chwilę wracam. Kochani, mam już pomysł. Będzie on troszeczkę wariacyjny, ale będzie. Położę ładnie i dzisiaj Wam pokażę. Muszę zjeść jak najszybciej banana. Zaczynajmy. Muszę go otworzyć. Trochę sobie... Dobra, zaczynamy. No to już banana mamy już zjedzonego. Napychnęłam cię tego. Mam ochotę pokazać Wam mojego slajma. Już po niego idę. Pokazywałam go już w innym odcinku, ale teraz jest trochę inny. Bo dodałam do niego trochę kremu. Nie, nic do niego nie dodawałam. Po prostu się nim dużo bawiłam. Tyle. I teraz nie będzie widać niestety mojej twarzy. On jest fajny. Tylko boję się go mocno rozciągać, żeby on się nie rozerwał. Mniej więcej tyle. Jestem mega. Tylko się rozrywa, ale tak to się tego nie rozciąga. Wkładamy już tego slajmu mojego do pudełeczka. Niech on się ładnie ułoży i wszystko. Jeżeli podobał Wam się mój odcinek i kolejny filmik z
lime'em oraz z jedzeniem banana. Dajcie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli jesteś nowy na moim kanale. Jeżeli dasz subskrypcję oraz jeżeli masz swoje konto i pozdrowisz mnie w kolejnym swoim odcinku, będę Ci bardzo wdzięczna. Zapraszam Was do kolejnego filmiku. Pa, pa!